Buenas tardes, mi nombre es Triana Herrera y esta es mi exposición sobre la naturaleza. La naturaleza. La palabra naturaleza proviene del latín natura, que significa perteneciente a la naturaleza. Participio del verbo en latín nasci, que significa nacer. Se refiere al mundo material, incluyendo los fenómenos del mundo físico, donde no hay intervención humana, y a los seres vivos en general. Tipos de naturaleza. Hay tres tipos. Tipo número 1. Naturaleza vegetativa. Vive, crece y se reproduce en el mismo lugar. Agrupa a las plantas, organismos vegetales y criaturas con reducida interacción con el entorno. Segundo tipo. Naturaleza sensible. Percibe el entorno a su alrededor y reacciona en beneficio propio. Tercer y último tipo. Naturaleza humana. Comparte rasgos con la sensible, pero a diferencia de ella, es consciente de su propia existencia y capaz de modificar el entorno para su beneficio, en lugar de adaptarse a él. Elementos de la naturaleza. La naturaleza está compuesta por dos grandes grupos, que son elementos físicos inanimados o no vivos. Son los recursos abióticos, componen el entorno natural y llevan una existencia pasiva y eterna. Ejemplo de ello es el agua, el aire, la tierra, las montañas, las piedras, entre otras. Elementos animados o vivos. Son los recursos bióticos, producto del proceso evolutivo, y forman los reinos animal, vegetal, hongos y bacterias. Impacto del ser humano en la naturaleza. Los grandes cambios en el modo de existencia humana han consistido en explotar la naturaleza. Es común que nuestro impacto en la naturaleza se traduzca en contaminación de la naturaleza y destrucción de ecosistemas, extinción de especies y empobrecimiento de la biodiversidad mundial, alteración del balance climático del planeta, acelerando los cambios climáticos de manera desastrosa, agotamiento de los recursos naturales no renovables como el petróleo o el gas natural. Importancia de la naturaleza. En la naturaleza hay muchos elementos vitales, tales como la flora y la fauna, indispensables para la subsistencia del planeta. Un ecosistema sin la presencia de árboles daría lugar a una escasa concentración de oxígeno, necesaria para que todo ser vivo se desarrolle. Reflexión. Cuidemos la naturaleza. Cuidar la naturaleza es cuidar los recursos naturales, el ambiente y la vida. Ahorrar el agua, disminuir el consumo de electricidad, plantar árboles, evitar la tala y la quema de árboles, etc. Quiero que sepan que de unos años para acá se fomentó la ley de las 3 R's. Reducir, reciclar y reutilizar. Reduce, evita todo aquello que genere un desperdicio innecesario. Reutiliza, aprovecha los residuos o desechos para fabricar otras cosas o bien darles otro uso. Recicla, recoge y trata los desechos para obtener nuevos productos. Muchas gracias. Soy Triana Herrera y esta fue mi exposición sobre la naturaleza. Feliz y bendecida tarde. Un abrazo lleno de luz y bendiciones. ¡Chao!